Hello guys, lai hi Dimapur, Hong Kong market hi tua ka umna. A thil kijoh ho ve, aven thil aman a, man tam thei lai a. So, dam ho na guys, Dimapur Hong Kong market hi. Ve ven ho. Ban hoi a hoi thei, man a man tam thei. Guys, lai hin ve ta o, Dimapur Hong Kong market chu. Lai ban hoi a hoi thei. Lai hi ve ta. Guys, tua thil kijoh ho kan mu o, guys, ve ta. Dimapur Hong Kong market hi ga ve ta. Guys, ve vo, Hong Kong market hi. Bung bulang ta kimu tai ta bola he. Hong Kong market hi guys, Dimapur a dinga athupi pen. Oi, thil chu ta vang thil ho chu. Chulai hi hile Dimapur a Manipuri hotel ahi.